Hello everyone, hana lam sogo ani katar vlogo naruba hai tongbai kakai naru chotoro kaham tongbai ani kete ang kaham na tongo tini hingke ang gajor ni halwa songai phungnai nong norong nugui maka noro gajor kuchu kuchu khe guri guri khe sirigina haka ang to hingke tawa boksai rajak ikoi ang naidi gajor sirijak ojak hingka hingke tawa boksai rajak tawa tongjak hingke norong tini ang gajor ni halwa songmani bai khe ani style bai songai phunuknai ang hingke kono YouTube rogo nai kono swrungmani ya ang haino ani idea bai ang songai phunuknai ta norong keno rok nai tongbai di fulani simula jora video asalo ke barasa nongnai hingka hingke gajor no nai di sirige koi nahajak hingka hingke tawo tawa ririka ang bono kibono tawa o roine hor no kisa lem kha tonima rota ye kaham ke gajor ni bongko bwsak ni tui no kaham ke furanai yogoi sina nango ta bono kaham ke yogoi sina nango তারপরে হingka yogmani pore kaham ke ekdom bin sakni tui ranai rofo rofo ekdom rofo rofo ongya sak bono kono fano taro di swkangmo hai kena hana nango ta bono kinaro nai tongri fulani simula jora no phunugui tongo tang tei tam tam ro o jaga o phunugui tongnai ang nai tongbai di gajor motamori tabo iko tui ranai tongkha bini bwsani ta horno lem kha tona nango gajor nai di iko kaham ke tabo hingke bongkha rankha ekdom rofo rofo ongoi thanga ta bong naithok ongoi hingke tabo hingke ang bono o jaga tei tam tam rwnani norong phunukgano iko nai di kaham ke norom ongoi rankha ta rofo rofo ongoi tabo hingke ang bono tei tam tam rwno nai tongri phunugui tongnai sajak hingke subscribe like comment share khlainai rok tapogoi di torso diba hingke nai tongri iko gajor ni kaham ke sakni tui rankha chobo chobo gajor thokjak bai sabai di gajor ni halwa gajor hingke kwthung bo thokjago hingke halwa hingke ang waisa pono songai rok chaya ko tini no first khlai tongo swnamoi tongo tang tabo hingke ang dud nahajak dud rwnai naidi omo ke amul taja dud omo to dogan bazar rogo available hai diba hingke omo ang cha bo nongla ang abo hingke nogo sob somoi obo tongo dud amul taja dud hingke sob somoi nogo tongo kai naidi tabo hingke ang dud ririkha hingke dud rwmani pore ang tei tam tam rwnai oro gajor suru gajor thainai se bisi bangya hingke tui bo kisa ririkha ang dud simi kalia tui kisa rwkha ta bisi riya kisa haino ririkha kaham ke kolui naphinai ta bono kanai di kaham ke kolui ako hor lem khain toni ri khotak pono ang hor bari riyak hingke hor bari ririkha hingke tola khamui phano thanai nosto ong thanai abage hingke hor no lem khain ma tonkra ota tabo hingke ang chini ri tongo chini bo nini je mane nung je nini ozon tui ta anoro to gajor thainai se hingke ba bisik chini rwna nangya 4 chamis rok 5 chamis rok bahai rok rwkha nang bisi rwriya belai kwtui hingke ba ang chaimai ang bo abagai jan jan ozon kai nai ri mano ta gajor bwswk nini abo amo haitang khe anoro to gajor thainai se hingka ba chini bisi nangya kom horkha ang tabo hingke ang naidi badam obo hingke badam togui haino rwkha omo badam bolte o chung badam rok je paisamani ongko packet ni amo tongo anoro hingka ba ang bono togui nai ririkha ta kisa china badam tangmono badam chikon chikon ai abo তারপরে হingke ang tei tam tam khlai rwnai nai tongni norong no phunugui tongnai jotono hingke tabo hingke ang oro ririkha bungsi mayang tokha ang kota kismis ririkha tabo hingke kismis rwkha tabo hingke tarpore hingke tei tam tam rwnai tongri
kismis rubai tabo kisa kolei tongo ta sarapsa kolei rwnai hingke tabo kisa horbari rekha kaham ke foranani bagi tabon ke kisa horbari rekha ta tabon ke tejpata rekha angro hingke long rekha erpor hingke elachi abo hingke elachi tabo horbari ri foran sisinai tang bono kaham ke kinaro nai tongoi di please like comment share khlaina tabo mode please dolsong help khlai dia no te support khlai tongoi di dolsong tabon ke horbari ri kaham ke forani sisinai ang abon pore nainai di kono horbari ri ka tabon ke sao gajor ni halwa majaya ko mohai ke simple babi ke songoi sai mano nai de baso to girok roi mohai ke rok songoi sao angkai to kono girok spano relia karon ke girok asok saya sinogo tabon ke ran bakya kenai di baheng jaba ke dolsong tabon ke kari akoi ang manayo kari nahaka ke baheng jaba ke sade ke mohai ke simple ke gajor ni halwa songoi sai manma rok nogo songoi sa baidi te chrai rok bo belai kheno hamjago mohai ke songoi rok rekha hingke kenai di belai kheno thokpa angkai to thokjaka belai kheno